Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Junor 21 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorár bái Solman. Moggúdhaing online cóor hoóde híanottú 30 lak yaba tablet Arkanot gólot de héçe Bormar militeri hókumote kobza goijjé bóli Bormar hóborot uçí aiccé de hé mutabek zana giyé. Ei 30 lak yaba tabletor fúañre motor saikel ar sózon manúic dóijje bóli zana giyé. Ei yaba tablet hín Moggúdhaing cóor hoóde híanottú Arkanor íkka aiyér de héçe militerir átor mazé dóra foijjé de. E Mog bage Arkan raijjoré kobza gorónor baadoloti e Arkan raijjottú becá-becí yaba tablet ókkol Bangladecór hé saide fargarár. Lekin Mog bage córacóri aiyóre Bangladecór hé saide fargará de noó. Mazóttu dalal ókkolór diyóre e Arkan raijjottú Bangladecór mazé e yaba tablet ókkol fargará de. E dalali gorédde híin óilde Ruáingar háñtiyar dóijje de dol ókkol. Ehón Bangladec Bormar border side elakattú háñtiyar loiyóre Mog bagir yaba tablet fargará de héçe beci sóile de ARSOr maincé. Foittó din lak lak yaba tablet ókkol Bangladecór mazé góli aiyér, ziyánor notijar mazé becá-becí Ruáingar fuain ókkol toba ói zargói. Ar Bangladecóró becá-becí nuksani ókkol ór. Yar ek din age kemp 9 lomborot uggúa maiyafuaré lenda funda goríyoré bidiyo goijjé de héndilla ekkán wakiya óiye. Ei mamela híyan ARSOr fuainde goijjé de híin hóbor neeli aiccé ar kemp 9 lomborot ARSOr zimmadar Moloi Manur hoóde híba zaiyóre fuain únoré kissú nosiyot goijjé. Lekin sókti honó sáza dibar hálot foida nogoré. Taráre dui tinor gos gozai hotá hoi baade tarár kosúrire maf di félaiyé. Ei maiyafua híbaré lenda goijjé de ARSOr fuain híin óilde Abul Hósen, bafor nam Umor Hamza, kemp 9, bolok F 3 nomborot táke. Ibrahim, bafor nam Ismail, kemp 10, bolok H 45 lomborot táke. Junaid, bafor nam Abul Hácim, kemp 10, bolok F 17 mazé táke. Rohimulla, bafor nam Hábibulla, kemp 10, bolok G 7 lomborot táke. Rohomotullah, bafor nam Acu Ali, kemp 10, bolok H 47 lomborot táke. Emran, bafor nam Sultan, kemp 10, bolok G 35 lomborot táke. Ei fuain íne Ruáingar izzotdar maiyafuaré lenda funda gorí bidiyo gorí. Ei Ruáingar fuain íne maa bóinainor izzot basaibólla, dec basaibólla hoiyóre háñtiyar dóijje, jihad gorér hoiyóre, e fuain íne abar maa bóinainor izzotor mazé hát dhaler. Uggúa maiyafuaré eéngorí lenda funda goríyoré bidiyo gorí duniyar muúntu zahér goijjé de manúic íinoré e Ruáingaye keéne ekin gorí faribó? Elham hoóde fuaré e kidnapar ókkolé mari félonor baade yó aró becá-becí endilla kidnapor góthon ókkol óiye de asé. Éçe bútore burá maincóre yó kidnap goijjé, aró becá-becí gura fuain ókkoló tuai no fadde endilla hóbor neeli aiccé. E rifuzi kemor mazé zodi se e gura burá honókiya sef no táke, ar honókiya zodi se e Ruáingare sef dibálla honóggua tonzim zodi muúntu no ailé, e Ruáinga zati ókkol ki hámicá endilla zulumor tole tákibo de né? Yián ekkán Ruáingallá boro gordic ói fori táikke. Ruáingallá hár uggúa tonzime ham gorér bóli hoór. Lekin Ruáinga ól musibotot foillé honókiya basai loibálla de modot goríbálla no táke. E Ruáingare basaibó hoódde hún bekkún misá hotá hoódde híyan ehón hále no né, zahér no né. Eddulla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.